Volume 1, studio numero 57, tonalità Mi bemolle maggiore, tempo 2 mezzi, binario semplice, minima a 48 bpm senza suddivisione. Mi, so, si, mi, i, re, mi, fa, mi, so, fa, la, la, so, mi, mi, si, la, re, mi, fa, mi, fa, re, do, si, do, si, la, so, fa. Mi, do, la, so, fa, so, fa, mi, si, re, mi, fa, re, mi, do, si, la, si, do, re, mi, fa, so, so, mi, do, si, la, do, mi, re, do, si, do, si. la si la si do si la do re la si re fa re mi re do re si mi fa mi re mi do re mi re do re si la si fa mi re fa mi re do si la so fa do fa mi re re do si la so fa fa si re fa so la si la so mi si la so fa mi so mi re do si re mi fa mi so mi si la so fa mi re fa la do re fa mi fa so la si la si do re mi